Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması. Bugün biz milliy teatrimizniñ müsbet obrazı yaratılmasında edebiy-dramaturgik bölüginiñ tutqan yeri aqqında laf yürsetecekmiz. Şu sebepten programmamızğa musafir olaraq Qırımtatar milliy akademik muzıkalı-drama teatrimizniñ edebiy-dramaturgik bölüginiñ reberi olğan pedagogika ilimleri doktorı, professornı Remzi oca Devletovnı teklif ettik. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Remzi oca. Sağ oluñız. Davet etkeniñiz içün de minnetdarım. Sağ oluñız. Bu, men bellesem, bizler içün, epimiz içün böyle bir faydalı bir subet olacaq, Alla qısmet etse. Remzi oca, mına siziñ tutqan vazifeñiz bugünde-bugün, bu böyle bir kerçekten de mesüliyetli bir iştir. Bu teatrimizniñ böyle bir müsbet obrazında siziñ qoşqan isseñiz, mına siz reber olaraq öz işiñiz aqqında ne aytıp olur ediñiz? Sualiñiz bek bir dülber suallerden amma, no, menim bir Gasprinskiyni nesinde özümni bir netkenim içün ne aytacaq isteyim, bir dane insannıñ issesimen bir şey olmay müsibet bir şeylerni yapmaq içün. Onıñ içün Biz anda er bir şeyni bir komandaman yapmağımız kerek de, onıñ içün aytıp olamamız, tek Remzi ocanı yapqan işlerimen nasıl bir müsibet işler olacaq dep. Men de özümniñ issemni qoşam, reberlerimiz de qoşa, bediy reberimiz qoşa, direktorımız qoşa, zamdirektorler, olar episilerimiz beraberlikte, administratorlar oturıp, artistler, rejissörlar, epsimiz oturıp, Öyle bir qonuşamız, netemiz. Qırımtatar tilinde bir yahşı bir laf bar, Ediye hanım, bilesiz, aqıl tanışmaq deyler. Bizde nasihat alalım bermege bileler, strana sovetov degen, no bizde aqıl tanışmaq bu şey qoyuldı nege? İşimizniñ ögüni sürdürmege, yürdirmek içün. Onıñ içün biz aqıl tanışamız da i beraberlikte bu işni yapamız. Cümlenen beraber. Cümlenen beraber, ebet. Ebet, mında er kes qoşulsa, men bellesem, onıñ neticesi, aqibeti de er kes içün faydalı olıp çıqacaq. Ebet, em müsibetli olıp çıqacaq. E, bizim, çünki bizlerge, bizim içün epimiz bu böyle bir müim bir şeydir. Bu bizim teatrimizniñ tutqan yeri ömürlerimizde, öylemi? Ebet, bizim özümizniñ de ayrı bölük olğandan soñ, akademik teatrniñ, bütün er bir teatrlarnıñ özüniñ böyle bir zavlid deyler, ne de, özüniñ nesi bola, rolü ola. Bizim rolümiz neden ibaret? Biz birinci nevbette bizge kelgen stsenariylerni, pyesalarnı, olarnı episini oqup, netip, baqıp turın, olar bizim ğayemizge, milliy ğayemizge, milliy müitimizge kelişken, kelişmegen ve klassik taraftan nasıl etip turın bizge faydası olacaq, bu tasil taraftan, terbiya taraftan bu şeylerni, er bir şeyni özümizge adapte etip, netip turın, şu şeylerni soñ biz tevsiye etemiz Bediiy Şurağa, mına bunday etken şeyler bar, bu şeylerni bir beraberlikte bir aqıl tanışayıq, köreyik de, kelişecekmi, yoqmı dep turın, bu şeyler meselesinde de çalışamız. Mına bu siziñ qısqadan iş künüñizniñ tasvirlep olursızm? Ebet. Birinciden, iş künüm başlana öyle şeyden. Mıtlaqa teatrdağı yapılğan işni aqqında internetke, feysbukqa, başqa yerlerge böyle bir nelerni yazmaq. Mına, bizde böyle şey olıp keçti, mına böyle şey netti, biz bu şeylerni yaptıq, böyle müit yarattıq, bayram nesini ettik, ya da bizde premyera olıp keçti, bu premyerada böyle-böyle şeyler oldı dep, o şeyler aqqında mıtlaqa bir retsenziya, otzıv kibi bir şey netip turın, bu şeyni rusça ve qırımtatarca etip turın, yazıp turın, onı etemiz. Ondan soñ netip turın, maña mıtlaqa ya rejissörlar, ya da artistlerniñ özleri keleler, bizde mına bunday etken bir Problemamız bar. Mına bu söz nasıl aytılacaq, mına bu cümle doğru tizilgenmi, yoqmı, mına böyle etip cümleni tüzsek nasıl olar degen böyle bir aqıl tanışuv bir saat, bir buçuq saat bu şey aqqında laf kete. Onı añlaymız, netemiz, nasıl doğru urğu qoyulacaq, nasıl bir intonatsionnı bu şeyni doğru etmek kerek, mına bu sözniñ manasını añlamaymız. Soñ bu ne aqqında söz yürsetilene, kulturologik tarafını añlatmağa Çalışam, netem, ştom. Mıtlaqa tek tilni bilmesinden de, medeniyetimizni de til arqalı bilmesek olmaz. Özüñiz bilesiz, til ve medeniyet olar bir-birine o qadar bir bağlı ki, Pek sanki, sıqı. sanki bir quşnıñ eki qanatı kibi. Onı bilip, bunı bilmeseñ, añlamasañ, tilni ögrenalmaysıñ da ve tilni qullanalmaysıñ da doğru kerekli olacaq yerde. Ondan soñ bizde mına repetitsiyalar keçe. Çitkalar ola başqası. Onıñ içün baram çitkalarda oturam, kene nasıl oquylar, nasıl ne eteler, o yerde añlataman episiniñ etkenini. Bazıda qısqartmaq kerekler, ya başqaça ayta bolarmızmı, yoq dep, onı beraberlikte artistlermen, rejissörlarman onı ne etemiz, muzakere etedirsiz, ya? Muzakere etemiz, añlaşamız, ne etemiz, yoq, bu bolacaq, bu olmaz, onı etmez dep. Soñ Müelliflermen körüşmek, yazıcılarman, olar bizge yollaylar mağa, mağa kele bu şeyler, olarman körüşemen, telefon arqalı körüşemen. Şimdi pandemiya olğan içün bek te o qadar ne etalmaymız, no telefon arqalı, Viber arqalı olarman körüşip, ne aytmağa isteysiz, neday bolacaq, ne etecekmiz, öyle bir şeyler. Eger kelişse, netse, oğa qarap turın, soñ repertuarğa kirsetmege ya da hudojestvenniy sovetke berip turın, onı ne etip, soñ Onıñ üzerinde çalışmağa başlamaq nesip. Siziñ işiñiz pek meraqlı böyle bir, em faydalı, em meraqlı, men bellesem. Siz bir zamanları aytqan ediñiz, mına bu telâfuznı endi doğru aytıp olacaqlarmı, yoqmı, onıñ farqı yoq degeni. Amma men bellesem, siz mına bu özüñizniñ çitkalarıñızda mıtlaqa muqayt oladırsız olarnıñ telâfuzlarına, öylemi? Olarnıñ telâffuzlarına pek muqayt olam. Çünki özüm de mına doktor dissertatsiyası yazğanımda anda üç tilge ögretüvniñ sinhron bir şekilleri aqqında metodologiya yarattım men. Onıñ içün ondan evelsi er bir nesini bu nege lingvistik tarafını etmek kerek edi. Onıñ içün telâffuznıñ bütün akustikası, artikulâtsiyası, er bir sesiniñ nasıl, ne farqı bar, nasıl tilimiz, Bu neme, boğazımız, mañlayımız, tişlerimiz çalışqanlarnı. Siz onı usta olaraq bilesiz. Olarnı reduktsiyasını deymiz, sokraşçeniye. Öyle şeylerni epsini rus tilimen qarşılaştırıp turın. Bir kün añlatsañ, olar aytalar, o, sağ oluñız, men endi añladım bu işni nasıl etmek kerek eken. Oldu demeyler de, soñ oldı deyler, mına u-nı qısqarğanı, ı-nı qısqarğanı, i. Ya mına bu bugün degen meselege kelgende. Bugün dep aytalar da, ep bir aytalar. Aytalar, nu aytsalar aytsınlar, bazıda o şey de kerek ola, çünki bizde teatrda mıtlaqa eki şivemizni mıtlaqa qullanmağa çalıştıramam men olarnı. Men şivelerge iç qarşılığım yoq. Menim de qarşılığım yoq, onıñ içün bazı bir yerlerde biz mıtlaqa, mına Refat Seytablayev bu işini pek apologeti. Ya. Vot, onıñ içün mıtlaqa em noğay şivesindeki sözlerni qullanayıq, em başqa, onıñ içün bir Artistimiz noğay şivesinde aytsa, ekincisi tat şivesinde ayta, bu böyle bir em meraqnı doğdura, em tilimizniñ zenginligini bayağı köstere. Vot, bu şeylerimiz bizde de bar. Soñ, çoq vaqıtlarım oqumaqman, redaktirlemekten keçe. Ya bu, elbette, böyle bir mesüliyetli iş olğanından soñ sizler mına bu, nasıl aytayım, mına bu sanatnı halqqa yetkizmek içün çalışasız. Eger siz onı keregi kibi culâllamasañız, o, elbette, böyle bir çirkin alda çıqacaq. Eñ ağır işi bu seçmek. Eñ ağır iş. Meraqlı şeyni seçmek. Da, ebet, milletke meraqlı olsun. Faydalı olsun. Teatrımızğa faydalı olsun. Ana o şeyni seçmek pek qıyın. Onıñ içün başqa kişilermen de ne etesiñ, laf etesiñ, soraysıñ, nasıl problema biz içün çoq müim siz içün dep, böyle bir bir anketa kibi, opros kibi bir şeylerni soruştırmalar etesiñ, etesiñ, oğa baqıp turıñ, soñ kerek olğan şeyni soñ seçesiñ soñ. Ya mına bu içki duyğu deyler oña, intuitsiya. Siz oña işanasızmı yoqmı saylap alğanıñızda? İntuitsiyağa bu meselede bilesizmi, eger bu tek menim özümnen bağlı olğanda, menim özümniñ vazifelerimnen ve maqsatlarımnen bağlı olğanda, men bu intuitsiyağa İnanar edim, intuitsiyam bar. Amma bu milletnen bağlı olğandan Halq soñ, içün olğanından halq soñ. içün olğan içün, halq türlü-türlü neleri, ğayeleri bar, başqalar bar. Angi biri şimdi pek aktual, angisi aktual olmağanını, onı olardan soramaq kerek, onı etmek kerek. Doğru. Men de Ahlâqiy taraftan etmege. Bu soñ. Cemaatnen aqıl tanışmaqnıñ Mutlaq. aqibeti ebet böyle bir, men bellesem, onıñ küçü de büyükçe olacaq. Ebet, ebet. Em tesiri de bayağı. Ebet. Onıñ içün böyle bir bunı eksperimental olaraq ne ettik, mına ahlâqiy tarafımızdan etmege, mına bizim teatrimizde böyle bir prorıv dayın etkeni şey oldı, insanlar ağlap ne etip, bir katarsis alıp çıqqanlarını etkenimiz, Merametlik evini ettik. Bu meselede de ayrıca aytmağa isteymen, mına bizde yaş dramaturglarnı tapmaq, olarnı büyütmek, mına bu bir esas bir vazifelerden biri kene, şu men vazifemen de keldim. Tek böyle bir ikmetli, çoqtan berli yazğan yazıcılarımız, olar bizlerge bir esastır, olar bizler içün fundamenttir er bir taraftan, amma, no, şimdi yañı dramaturglar, Yañı talaplar. Yañı rejissörlar, olar, olar, olarnı östürmek, olarnı büyütmegimiz kerek. O, olar hayatnı tekaran bam-başqaça añlaylar, başqaça köstere bileler. Gençlerniñ psihologiyası nasıl, olar deñişe, felsefesi nasıl, neni esas olaraq köreler de, neni ekinci dereceli köreler, o şeylerni köstermegimiz, netmegimiz kerek. Mında bu Merametlik evige yañı, genç bir nemiz, dramaturgımız da peyda oldı desek olacaq. Endi anavı da çalışa nete, devam ete çalıştın. Soñ, böyle bir esas bir vazifelerden biri, mennen bağlı degende desek, kene de mennen, özümnen bağlı tügül, çünki biz daima aqıl tanışamız. Bir ğaye kele, onı oturamız, mına bunda etken bir ğaye bar, mına bunı nasıl nasıl ete bilermiz dep turın, em müdirmen, em bediy onıñ nesi, muavini bar, Yunus Zarema hanımman, Yunus beymen oturıp turın böyle bir netemiz, tüşünemiz mına böyle. Onıñ içün yañı böyle bir yarım yılnıñ içindeki kiritilgen bir şey, bu teatr geroiçeskogo portreta, milletimizniñ qahramanları aqqında monospektakller yaratmaq. Çünki milletimizge tarih ve tarihtegi qahramanlarımıznıñ issesi, olarnıñ rolü ve olar bizge nasıl şimdi tesir ete bilecekligini bu şeylerni köstermegimiz kerek. Mına bu, bunda etken bir tsikl yaratılayatır şimdi. Birincisi bu, mına Amet-Han Sultan oldı, ekincisi Alime spektakli. Vot, kelgen seyircilerimiz, mühlislerimiz bu teatrdan, bu spektakllerden o qadar tesir alalar ki, Olar çıqqanda episi sav boluñız, biz bam-başqa bir felsefe aldıq bugün. Bizim böyle-böyle qahramanlarımız, olarman beraber yaşadıq da ve olar nasıl olduqtır qahramanlıq yaptılar, bu şeylerni kördik dep turım. Balalarnıñ özüne de, mına gençlerni alıp kelemiz, doquzıncı, onuncı, on birinci sınıf balalarını teklif etemiz, olar keleler. Olar da mıtlaqa pek tesir alıp keteler. Tesirlenip milliy ruhumızda Terbiye köreler, sadece qahramanlıq ruhunı köreler. İşte bizde de qahramanlar bar edi, olacaq ve olar iç bir zaman unutılmacaq. Mına bu bütün siziñ aytıp keçkenleriñiz milliy menlik degen şeyni, men bellesem, yahşı ettirin, bizni yaş nesilimizde aşlay, besliy, öyledir. Bu esas bir vazifelerimizden kene biri, teatralnıy pedagogika degen bir nege keldik. Vot, onıñ içün men esas mütehassisligim bu ocalıq olğanı içün, doktor pedagogiçeskih nauk dediñiz de, no teatrğa kelgen soñ men onı şu pedagogika közlerimen baqıp turdım da, men onı teatralnıy pedagogikanıñ ne qadar müim ve ne qadar faydalı olğanını endi añlap, yahşı etip añladım, nettim. Onıñ içün mına bu teatrdağı alğan aqılımnı, teatrdağı alğan bilgilerimni Mına şimdi mektepte de çalışqanda bir-eki dersler beremen, bütün edebiyattan neden, ana o şeylerni bütün qullanaman, bu dersler pek meraqlı ve ögrencilerge de ne zevq pek doğura. Pek güzel, talebeler, men bellesem, siz olarğa böyle bir sevgi aşlaycasız ögretken feniñizge, öylemi? Çünki siz olarğa başqaca kösteresiz. Bunı, men bellesem, başqa mektep talebeleri, olar pahıllaydır mına bu sizde, siziñ qoluñızda oquğan talebelerni. Yoq, paqıllağan degen lafnı bilmeymen. Olar keleler, ögrenmege isteyler. Başqaları aqqında aytam men, siziñkileri degil. Siziñ qoluñızda oquğanlarğa böyle bir yahşı bir oca tüşti ya. Men bunı tüşünmedim neçündir. Daa bir teatrimizniñ müsbet bir tarafını kene aytmağa isteymen. Kene de bu aqıl tanışıp beraberlikteki yapqan şeyimiz. Bu şimdi Teatrimizde bayağı bir insanlarman qonuşsaq, özümizniñ ziyalılarman qonuşsaq, daima böyle bir yañlış bir fikir aytalar. Bizde dramaturglar yoqlar, bizde dramaturg yoq, bizde dramaturglarımız kerek. Zayıf. Dramaturgiya bölügimiz bizde zayıf degen fikir bar. Aytacağım, demek, bunı eger biz böyle ayta berecek olsaq, Demek, dramaturg olmasa, teatrda keregi yoq. Bunday şeyni olar daje añlap yetmeyler, bunday etken fikirlerini aytmağa netmege. Dramaturglarımız bar, sen oqu. O qadar çoq dramaturglarımız bar da. Olarnıñ episini oqu, net de soñ ayt netip turın. Ebet, yoq, yoq demesinler dep turım, şimdi yañı bir kene bir olarğa bir fikir doğurmağa bir faydamız olsun dep turım, dramaturgik konkurs ilân ettik biz, yarış ilân ettik rus tilinde ve qırımtatar tilinde. Mına şimdi siziñ aldıñızda da kene faydalanıp aytmağa isteymen, ürmetli, sayğılı, sevimli seyircilerimiz, biliñiz ki, teatrda böyle bir konkurs, yarış ilân etildi. Bu rus tilinde ve qırımtatar tilinde dramaturgik eserleriñizni yollay bilesiz. Üç nominatsiyada, komediya, drama ve müzikl. Yollañız, mına bizim teatrımız saytında, Feysbuk nesinde, er bir yerde gruppalarımızda, Instagramda bu konkurs Bütün aqqında içtimaiy aytıldı. ağlarda, men bellesem, siz bu malümatnı bergensiz, Malümatnı ya? berdik, mına şimdi kene aytam, onıñ içün yollañız özüñizni, avgust ayınace biz qabul etemiz bu işlerni. Demek, bunıñ mukâfatı nasıl olacaq? Birinci yerni alğan nominatsiyadağı neler, olarnı eserleri Sanalaştıracaqsız. sanalaştırılacaq. Olarman, olarman böyle añlaşma tizilecek de, olar müellif olaraq gonorar alacaqlar, başqa etecekler, mana böyle şeyni biz yapacaqmız. Böyleliknen yañı nesil, Mına bu er üç dramaturgik nesil tarafta, kelecek. em komediya, em drama, em muzıkalı pyesa dediñiz, ya? Müzikl. Müzikl. Meraqlı. Onıñ içün, eger başqalar yazğanlar neler bolsa, utanmañız, yazıñız, yollañız, netiñiz, baqayıq, konkursta ğalip çıqqanıñıznı epsiñizni isteymiz. Böyleliknen biz böyle bir yañı dramaturglarnı ve olarnı istegen, dramaturg olmağa istegenlerniñ bir pasportizatsiyasını yapayıq da, demek sizde olsa, mıtlaqa, söz berem, epsiñizni qanatıñıznı qırmazmız, qanaatlandırarmız, yardım etermiz, redaktorlermiz, ögretermiz. Keliñiz, bu şeyni yapayıq. Mına bu da, mence, pek büyük bir iş olacaq, mesele. Em büyük, em faydalı, em meraqlı balalar içün böyle bir, men bellesem, olarğa küç bergen, özleri, doğru ayttıñız, utanmañız. Olarnıñ arasında yazıp ta utanğan soyları bardır, men bellesem. Amma eger olar böyle bir anonim şekilde Sizlerge yollasalar, siz onı begenseñiz, belki böyle de iş birlik körersiz, men bellesem, siz begenip ta haber etseñiz, öyle şey ola bilem? Anonim şey olmay da, çünki onıñ literaturnıy pasportı yaratıla netmek içün. Onıñ özüniñ bir Şimdilik qaidesi bar. olmay, Anda añlaşıldı. avtor degen yeri bar. Mutlaqa. Avtornıñ milleti Ya degen olar ve özlerine öyle angi bir til. tahallüs olaraq bir şey Tahallüs olsa alsalar. olsun, pajaluysta. Qalğanları içün. Men ne içün, men başqa taraftan tüşünem. Çünki bu olar yaş, yavqa degen şey, olarnıñ azaçıq dünya baqışları başqaca. Men bellesem, men özüm de belki de eser yaratqan olsa edim, utanır edim başta bir körsetmege. Çünki bu birinci adımnı basmaq pek qıyın. Evet, evet. Onıñ içün siz yardım etmek kereksiz olarğa. Azırmız yardım Mına etmege. böyle bir Birev eminlik kimse, peyda olsun degen evet, şey. birev kimse tenqit etip bu bolmaydı degen laf olmacaq. Yollañız, kelsin, mutlaqa yardım etmege. Ana yerde artistlerimiz, ne, rejissörlarımız, olarman oturtıp turıp beraberlik, özüm oturıp bu eserni eser kibi yaptırarmız. Yardım etermiz. Tenqitsiz, tek yardım yolunen etecekmiz. Allah qolay Çünki bu ketirsin, güzel iş. bizim dramaturgiyamıznıñ inkişafına kerek olacaq. Aytamın da, bir kişi yapıp olamay bu işni. Onıñ içün biz bir gruppa, taqım olaraq çalışsaq beraberlikte, ana ondan soñ işimiz inkişafını körecekmiz. Aqibetini, neticeni böyle körecekmiz. Olur inşalla, men bellesem. O qadar tırışasız, o qadar Allah müit qısmet etsin, yaratasız. inşalla biz bu şeyni. Müddeti uzun, avgustqa qadar. Men bellesem, istegenler mıtlaqa qoşulıp olur. Teatrimizniñ taa bir yañı bir novatsion tarafını aytmağa isteymen. Mına 20, 30 yıl boldı teatrniñ tiklengenine etkenine. Mına biz kene oturıp tüşündik, nettik, kene bir yañılıq, bir novatsiya kirsetmegimiz kerek. Bizim Men o qadar teatrlarnı kördim. Bu neden? Menim balalarım, bilesiñmi, ne aytalar? Baba, govorit, özüñizniñ hobbiñizni endi professional ne şekilge keçirdiñiz, dedi. Men teatr degen işni pek seve edim. Ya siz bahtlı adamsız. Öz işiñizni sevseñiz, siz işke barmaysız. Ya. Neni, Na Taganke, Roman teatrlarını, bunı Bolşoy teatr, bularnıñ episinde nelerini körip nettim. Qayerge barsam, men mıtlaqa teatrğa kiremen. Bazar aylanmayman da, olarnı. Onıñ içün mında kelgen soñ, Taa bir dane bir şey aqılımızğa keldi, böyle bir bizim meşur artistlerimizniñ, bu sananıñ ustaları nelerni, olarnıñ bir vodevil kibi, benefis kibi şeylerni halqımızğa tanıtmaq ve olarnıñ benefisini yapmağa. Mına. Er bir böyle bir mühlis teatrğa barğanda nasıldır bir özüniñ artistini de körmege bara. Onıñ rolüni oynağanını, onı oynağanını körmege bara, poklonnik olaraq da, fanat olaraq. Onıñ içün biz mına bu artistlerimizde sanamıznıñ eñ küçlü, eñ mütehassısları, ustaları, ustazları desek, olarnıñ benefislerini yapıp turın, olarnı tanıtmağa isteymiz ve olarnı bizim seyircilerimiz olar tanısınlar, körsinler kimniñ oynağanını, netkenini. Yaqınca tanıtmaq adamlarnen. Ebet, ebet, olarnıñ sanatıman, olarnıñ yapqan işlerimen, ustalığıman, başqasıman. Bilesiñmi, vot primadonna degen söz bar. Bar. Termin bar. Primadonna degeni bu demek, birinci, eñ ne. Eñ müim rollerni Da, oynağan. icra Bizde etken, onday ya. şey yoq. Bizde daa başqa bir laf bar, etual. Artistlerniñ anda çoqusı sana ustalarıdır, olarğa etual deyler, fransuz tilinden yıldız degeni. E olarğa hitap etkeniñde mon etual, menim yıldızım dep turın. Onıñ içün men teatrda bu terminologiyanı qullanıp başladım da, episi bizim sana ustalarımızğa episine mon etual dep turın, hitap etemen. Olar bu şeyge quvanalar ve olar mına böyle bir Benefis netmege endi azırlığını da köreler, bu işi endi Alla qısmet etse, onı da çıqaracaqmız. Mına Temir Kayayeva, bu Ukrainada nam qazanğan artist Aliye, ondan küçlü artist yoqtır. Öyle bir nesi bar ki, ustalızlığı bar. O qadar artistler kördim men anda Moskvadağı, Leningraddağı nelerni, bir şeyden qalışmay, ögünde tursa turar, amma qalışmaz. Refat Seytablayev, onıñ yüzlep roller oynadı, onı o qadar şeylerni köstere bilecek insan. Eşref Yagyayev, olar bizlerniñ bu artistik, estetik nemizniñ elit bir insanlarıdır. Olarnıñ icadını tanısalar, olarnı körseler, demek, em teatrimizniñ da abrusı köterilecek, itibarı, olarnıñ da itibarı köterilecek ve bizim mühlislerimizniñ de bilgisi artacaq, ğururı artacaq. Siz mına bu Tonkaya duşevnaya organizatsiya degen şey bar ya artistlerde. Siz olarğa mına bu küç bermek içün mına böyle yañı terminlerni qullanasız. Ve özüñizge köre, men bellesem, ruhlarını köteredirsiz, öylemi? Bilesizmi, men birevge küç bermege, netmege o qadar da küçüm yoqtır. Men olardan küç alaman. Men olardan alaman, olardan ilham alaman, olardan ögrenemen. Yoq, men bellesem, bu episi bir bu qarşılıqlı tesiri. Siz de olarğa yardım etesiz, olar da sizge yardım etedirler. Meni yardım etkenim aqqında olar aytsınlar, amma men aytmayım da. Onıñ içün men olardan alğan yardımnı, olardan alğan ilhamımnı men sizge aytatırman. Olar maña çoq şeyni, ilhamnı olar bereler. Sağ oluñ. İlhamnı olar bereler. Olar kelip turın, mesleat soraylar, başqa eteler. Mına çıqıp turın laf etkende, mına buğa nasıl baqasız, bilesizmi, Remzi oca, mına bunı mınday etsek yahşı bolar edimi, yoqmı dep, olar başlaylar, ne bolsa, o meselede. Onıñ içün aytamın da, bir kişiniñ küçü yoqtır, o küç tügül. Anda daima aqıl tanışıp turın, beraberlikte işni yapmaq kerek. Men yıldızman dep turın da, özüm Yoq, yıldız öyle dep şey yürsem olmaz. olmay. Onıñ içün er Yoq. kes, er kesni Menim degen er vaqıt artta qala. Er kesni yıldız kibi körmege isteymen, yarıq bersinler. Yahşı köresiz. Em de, Remzi oca, siz oca olaraq, mana men bellesem, tamam yeriñizni tapqansız. Doğrusını aytqanda, men özüm özüme böyle bir tüşüne edim, yıllar boyu ocalıq etken, etip kelgen adam içün mına bu teatrde iş körmek. Amma siz, men körem, o qadar memnunsız, işiñizni begenesiz. İşiñizge qoluñızdan kelgeni qadar isse qoşmağa tırışasız. Afsus ki, bizim bugünki vaqtımız soñuna keldi. Siziñ mına bu bizim teleseyircilerimizge aytmağa böyle bir fikirleriñiz olur edimi? Eger olsa, mına şimdi fırsatnen faydalanıp aytmağa mümkünsiz. Sayğılı, sevimli seyircilerimiz, aytacaq lafım bar. Nasıl iş yapsañ da, o işke daima bir professional bir neni olmaq kerek, yöntemi olmaq kerek. Er bir şeyni professional olaraq yapsañ, o işni sevmege başlaysıñ, çünki neticesini köresiñ. Bu birinci. Ekincisi, teatrımıznı teatr olması, akademik olıp turın saqlanıp qalması ve onıñ itibarını arttırması, biz ne qadar çalışsaq, bu episi bir az. Eger sizler kelip turın de sizler özüñizniñ bağıñıznı bermeseñiz, özüñizniñ teessuratlarıñıznı köstermeseñiz, özüñizniñ tenqitleriñizni aytmasañız, biz ösalmazmız. Onıñ içün biz beraberlikte bu şeyni yapayıq da, milletimizni estetik taraftan, sanat taraftan birevden artta qalmağanını köstersek, menimce, milletimiz içün çoq bir faydalı şey olacaq. Sağ oluñız. Öyle de olur, inşalla. Amin, ya Rabbim, inşalla olsun da. Kelip yaraştırğanı, yaraştırğanıñız içün de çoq sağ oluñız, Remzi Siz de oca. sağ oluñız, böyle meraqlı sualler bergeniñiz içün ve böyle bizni de teatrımıznı biz arqalı tanıştırğanıñız içün. Sağ oluñız. İnşalla, men bellesem, biz bu körüşüvlerni devam ettirermiz. İnşalla, qısmet etse, memnünliknen. Ürmetli teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, programmamıznıñ musafiri, Qırımtatar milliy akademik muzıkalı drama teatriniñ edebiy-dramaturgik bölüginiñ reberi, pedagogika ilimleri doktorı, professor Remzi oca Devletov edi. Kelecek yayınlarımızda körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.